Ex-senhor husu deputado bancada PDI Mariano Asanami Sabino Bajemen e o Parlamento Nacional terça semana ne. Mariano Asanami hatou questão ne, tamba estudante, hitou no recém rua, no Ministério da Agricultura Haruka, batuir formação e a Israel e de positivo na Covid-19. No selo e a risco nilaran, tamba número Covid-19 e Israel continua a aumentar. Tamane Asanami husu ba governo tem que rola medidas ho seriu, ho de salva cidadão hirak, na benia vida ameaçado rela. Agora, ita haruka ema ba, ita facilita ema ba, ita hatene recurso ne importante ba ita. Ita level husi kela per recurso ne morastia, recurso ne saidatia, e depois mai ita tu usa oinsa. Neve, ao no inkata ka, ne hutu ne filafale ba a gestão, filafale ba a visão, oinsa maka kair governo, oinsa maka a política ba sustenta itania cidadania. Né importante. Cidadania e raia no BD tem que sentir seguro. Lá vem o hospital Siloam, é uma bela telefone mais de ano, ouçam lá ia ona, han lá ia, é uma lafoja amba sira ona, sai da maquida né. Né, a nessa ita, husikela ita né, ema né, bate a raia liur, e depois a nessa inanama lá ia, na sauna lá ia basira. Enquanto lhe husi mensagem no BGM na acesso, husi formando hito no recém rua, né? Rezeita a declaração ministra negócios estrangeiros na cooperação, Adalziza Magno, no BHT tem o Parlamento Nacional Catac. Estudante Hiracnela Bela retan subsídio, também sira categoria bolseiros, no BFLAM FULAM retan ossan husi governo. Ter formando Hiracne, governo haloreta acordo, mas bem boat roto sira rasik mac facilita, hanesan ossan sosa bilhete avião, ela fatin no aihan, durante ne inclui ossan ba formação nian. Ami ha ossan rasik nebe makatu selo avião. Unsama governo Timor-Leste bela hari avião ida, ba ami bela fila ya tempo bada. Tamba, hanesan estudante ida iha Israel, buat hutu-hutu, bida nebe makarun, ka buat nebe tahan hemu buat hutu-hutu karun. Tolu maka, pandemia COVID-19 ne sai lor-loron buat babe be. Tamba nema agora deran ho klima ne be manas COVID-19 ne sai lor-loron no ami trauma no hakoda kata agora ho dibawain klima ne malirin pandemia COVID ne atu fasil dait ba ami. Tamba ami trauma ne amnya kolega ida hetan tiona COVID-19. Tamba ami niniya istuda iha iskola aikat amnya misaun ho bizan ho tu iha bulan enam ne. Agora dada pa bulan 10 extended tan amnya visa no ami mas lakoi kilirona iha Israel. Tamba amnya visa seimate iha deun de Outubro agora ne. Tamba ne mak husu ba governo Timor Leste bele fasilita det mak avion no ami rasik mak siru lai problema. Tamba se ami hasuru se to saun ne mak buat ho tu dia ke Israel kari ami lah tu amnya lamenta sam ba governo Timor Leste. Formando Sirane batu formação agricultura avançado e atinam de regulação no essencia no dar política Ministério da Agricultura Nian. Fátima Pereira, Elogaio, GMN.